shraddhaban upasok upasika brindo, 7 din byapi Siboli puja punyo onusthanot bekkunor dol ekkan subor din, dol ekkan jibon ok, ei protyasha lonei, songkipto gurinei ekkan dhormo hoda, Buddho hoda alochona guribong. Alochona guribar agedi Buddhor noi gun, dhormor soi gun, songhor noi gun, Bonobhante dagir gunaniyo soron ragenei, monot tulinei, shraddha guri bondona nibedon gorongor. Ar ecche ei muhutte paribarik dol punyo onusthanot uposthit bhikkhu songhor moddhomoni shraddheyo Nanda Bhantere ju ju guri bondona nibedon gorongor. Borabor sobrahmachari, onuttomo bhikkhu songho, jara iyot uposthit agon, shraddhabala punyarthi upasok upasika brindo, bekkunor probojja jibon ebong ei manob jibon safollo mondito ok, ei protyasha, ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun bor magi dinei ekkan dhormo hoda alochona gorongor. Shraddha guri huji mone monojog dinei srobon goro. Ei dokke do jabot ek sapta byapi onusthan, huboi birol ekkan, hi hom, punyo ham homme aide. Te enikke dega jaide olode Buddho somoykalin jigun bor bor Buddho, ogro srabok, mohasrabok, ogro srabika, mohasrabika ebong bor bor dayok dayika, jigun Buddho sasonot bor bor obodan rageyon, tara jibon brittanto judi rini sedi oi, tara paramiyani enukke puron gocchonde. Jemon Visakha, Siboli Bhante, Podumuttor Buddho somoykalin. Te Podumuttor Buddhore lagot penei, se somoye Buddho, Podumuttor Buddho, tar jidukkun sisyo elak, se sisyor moddhe je begottun bej labi ai, dan paide ai. Sibere jokkene ta sisyor prodhan, labi shrestho ijebe ghosona gocche. Tattuno mone hotte tar jibonan hono ekko Buddho somoye sendokke Buddho sisyor moddhe begor labi bola sreshti pottan pai para. Te siyen diginei Buddhottun proshno gurinei ei ek sapta song punyo gocche. Te ebong Visakhayo sendokke Podumuttor Buddho somoye. Visakhayo te ekko somajje loge jedo. Bor dhoni bola bondhu, bandhobi ar. Dim mane ole hiyongot jedo. Te se somoykalin ta bandhobi bo olode Podumuttor Buddho prodhan sevika, moha upasika ebong matri somotullo Buddho sasonor ekkan sthan te lab gocche ar. Sen diginei Visakhattuno mone hotte tar jibonot teyo jahate ta somajje parok Buddho somoy oi pare, oi pare. Te siyot Buddhottun proshno gocche. Te Buddhoyo holo, "Endokke parami puron guribatte sele 1 lokko, mane ek kolpo lage. Te mui pem na no pem?" Bile pebe. Te se hodan suninei te ek sapta bepi endokke punyo ham gocche ar. Punyo ham guri guri abar prarthona gojjon tara. Te Buddho abar ekkere dole gome dale hokkene tui hon somoy obegoi, hokkene pebegoi, sen dole bistarito bangi di. Te siyo hi hom Doyel mabo dagi. Te mili muloi, toma pobo loi ekkan je dol ham goror ai. Te iyeni olode e jabotkal sinikke nojir hom, ebong sinikke dristantoyo hom, birol hom biyadi. Te sindi gorongotte hoito Doyelor ekkan otido sanskar age. Mane do bhantettun sunyo, Moitri Senottun sunyo. Te Moitri Sen do songpuri ijebe, mili ijebe, te idu amare hoye ar. Te mui ottonto kritoggota ebong ashirbad prodan gorong. Tomar loi amar ekkan dega obar moto suborno sujug oye. Ei sujugko jahate dol ekkan hajor gunot lage. dol ekkan jibon oi. Te se poriskar lonei buddhiyan olode, poramorsoan olode, Doyelor do bobissot ekkan dol sombhabona age. Te se sombhabonan jahate ekkan dol phole porinoto oi, te ekkene tattun hodokkani Buddho upodes sikkha loi jodi tar jibonan gothon gore, protistha gorede oi, dega jabode jiyen jiyen tar ekkan mono aja, jiyen ekkan porikolpona, sopno, siyen hoito poripunno obar ekkan sohayok bhumika ragebode ai. Te siyanor moddhe te jemon ekkene upolobdhi gorer, porishrom gurile hammo ole tenga, porishrom no gurile alsi ole tenga buji nei. Mane siyen Buddho hodan udi ejer. Oi porishrome dhon anede. Te upojukto somoye dristanto mui abar Sasrukkit Bhantere dong ai de. Doro moro somoye tar ekkan dol ekkan sopno porikolpona. Te ekkene dol gurinei Santipuran Panchuriyan sajar. Doro moro agede somoye ai. Te oi Buddho je doro moro somoyan dol hamot lagele nijoro suk oi, manjoro suk oi, siyen mane udi ejede ai. Ekkene Doyeloro dol ekkan jahate bobissot dol sombhabona dol oi para. Te ekkena ei punyoano somare parile aro jodi Tripitok boiyo pore. Somoy sujoge adha ghonta, 1 ghonta lonei ai. Te ekkene adha ghonta, 1 ghonta lonei jodi senikke gyan gorbomulok boi porede oi, degibonge aro tar jibonor bobissottan, bottomanan dol ekkan ujjol alokito obo. Karon dega jai de Buddho sikkha upodejo bidire se dol dol sikkani agede, gom gom sikkani agede ai. Te jodi ekkene tar jibon bebohar dol oi, hoda batta jodi dol oi, chinta dhara jodi dol oi, sebode tar jibonot jiyen dore, jiyen gore siyen pode pode te pholoboti obo, phol lab guribo de ai. Te senikke phol lab gore para iyen ekkan dol sundor ekkan punyo ham. Te se ei punyo hamanor supolan olode asole jonmo jonmantore bole jigun pondit ebong buddhiman medhabi, en obode no, somorthoban, en obode no, hintu punyo hamor maddhome onde. Protyutponno moti ebong utsaho data. Opor dige bichar buddhisil somponno bole. Te sigun ejon hoide jara enikke dol dol punyo kormo goron. Te somorthoban hi? Osto poriskar dano, Buddho murti dano, sil palana, punyo palana, siyeni age. Somorthoban mane je hono hamotte jadi madi paribar moto tar ekkan gun orjon oide. Mane Changma hoda jiyen dore siyen sini neje parede ai. Jiyen dore siyen sohoje parede ai. Te siyeni oide olode je sokiyo punyo kormor maddhome ai. Te ecche Siboli puja hoille din, Siboli bhante jiboniyo judi puride oi, ami degibonge Bibossi Buddho somoy, Podumuttor Buddho somoy, ebong se poredi bohu Buddho, Paccheko Buddho lagot peyon. Tara protiti jormot lagot pele senikke punyo gocchon. Ponchosil dole paleyon, Triratnor proti tara sroddha sil elak. Te aro mui sinta gorong te je ma bo tomare palali. Hi bhante? Tomare je mai je palali, mane Doyele ai. Bhante. Te siyen abar jar tar sidu gun, senikke hom dega jai de ai. Mar proti ekkan bhokto, sroddha, gourob, somman, kritoggota porayon gome dale sana. Siyeni ekkan ekkan abar Buddho mote dol ekkan ujonye udibar subo lokkon, gom lokkon ai. Te mui diginei, suninei, huji olung aro digilung ini. Te gom lagilo. Te jiddur pare, jotodur sombhob, karon ma bap paledeyo dega jaide, sroddha guri ai. Raja porjonto oyon doi. Hoda sorgot jeyon doi. Buddho do dega jaide Buddho, Buddhotto parami puron gotte se ma bore, bap bore te jibonot obohela no gore. Mane emon sroddha, emon gorob guri, emon somman guri, emon mone prane paleye. Jemon paleye temon morodo, mane morono podottun firi ecche goi. Tar poredi goribottun te dhoni oye, goribottun te raja oye, montri oye, sorgot jeye ebong Buddho oye. Teni gurinei jodi ekkan dol somporkoan dol diro oide oi dhormo punyo loi, adorso loi, niti loi, toile degibonge ami hoito jibonot ekkan jiyen dole dole sopno age, bole porikolpona age, sini puron obode ai. Te puron obatte jenne otido bhagyoan doromoro ole punyoan, bottomane jodi te ekkana Buddho adi gyani guni sotpurujor upodes buddhi poramorso sikkani dole tar jibonot jodi dhore de oi, ar jodi te chesta gore de obode ai. Te ecche poille dinot taro ekkan ja puribo. Te suru jibonot je, poille dinot je punyo lekkan suru olo, iyen jahate dol gurinei somapto oi, nirapode jahate somapto oi, je aja goccho siyen puron oi, ei danomoi punyo loi tomar bekti jibon, paribarik jibon din din uttor uttor unnoti suk somriddhi boye ejok, ei suk mono suk jabotiyo suk o sompotti utponno ok, muri je kalogoto getigun punyo hebar sthanot thele ei punyor phol onumodon gurinei sugi odok, onek jonmo dukko mukti nirban labor hetu ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun ebong porom pujjo Bonobhantettun, pujoniyo bhikkhu songhottun sroddha guri prarthona bor magi dinei, mo pokkottuno ontoror ontostolottun moitripunno chitte jonmo jonmantoror orjito punyo rasi toma dukko mukti hetu sohayok ok, ei moitri kamona poson gurinei mo poramorso dhormo hodan alochonan ittun guri dilung. Yatha sukhaṃ paripuñjantu, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayā hotu te. Sadhu.